Tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi kira nyau lemai aku berengkah becherita ke kita 5.30 diatu. Betul-betul 5.30. Nyadi aku ngarap ke tu ulih dinga kita dalam pukul 7 lagi laban enda nemu ni pengelama aku ke upload tu lagi. Enti jampat agi ulih deh kenatai ngagai kita manah agi ga nya lagi. Ngambi ke bisi ga kena kita nambah ke cherita iya ke udah deh kenatai ke aku nengah Dian Linang Channel tadi. Nyadi peninga ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ke udah disedia ke ba Panggau Pengingat Channel baka ke lemai tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 peninga cherita tu deleka ke aku naka bala sida Tedung udah ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi, nganti maya ke betul endur sida ka ngalah ke rumah munsuh, sida iya pan ninduk kediri enggai ke buntau maya ke bepantap enggau munsuh legi. Pia deh ko bala sida iya. Nyo nama deh kira dini hari mabuk. Dia sida iya lalu bebaik-baik chukup maya tu. Benung jenak munsuh tinduk dipelaba ke pia deka Tedung nyadi sida iya pan bela angkat magang lalu mupuk bejalai nuju rumah munsuh. Kenu ko nya nyadi tak bejalai meh sida iya betangkan bentunda udi nadai utai ke nangi te enda takut sida tu. Ni enda Orang ke enggau sida iya begulai nya ukai nya orang sengapa endang orang ke udah ditemu udah dikelala kering magang-magang kenu ko. Nyadi Tedung lalu mupuk dulu ke sida iya kenu ko cherita nya iya meh datai ba rumah munsuh. Amat tak enda entu jugau Tedung tu tadi kenu ko iya palung kechik ngagai rumah munsuh. Peda kechik ga nital tangkan ke remang niki ga unggang manggang baung guntul enggau engkiung kenu ko nyadi sida nya udah terengkah tayu magang nyadi nama sida tu endang Nama orang ke kering berita ba menua nya tu. Tampak amat rita sida tu menyanak mipal sida menyadi tu. Sida mapai nya kenu ko endang udah temu orang magang. Nyadi pama orang nya udah ngerumpang jalai ke sida iya nadai utai tenangi tau ditiki aja. Kenu ko nya. Nya nama deh udah sida terengkah ba tanyu sida iya pan lalu berengkah meh ngalah ke munsuh iya ke bisi pansut dulu kenu ko. Nyadi tama sida ke ruai pia ga sida lalu besatup enggau orang ke ba ruai dia. Nadai belalai laban bala sida tu tadi. Ukai tak tumbuk enchuri pantap enchuri ukai tak bekenya. Sida tu ke bepantap endang beterauh enggau nyawa-nyawa ngelaban orang dia nadai utai dikenangi. Kenu ko. Nyadi ruai iya ke terubah endur sida nya masuk tadi endur sida tama. Kenu ko cherita endang nadai berasai agi menua tiga ruai ke berimbai dia. Enda sekejap, bala sida engkiung sida guntul mumpung pala munsuh ke dia nya. Tak nadai tebalas kediri. Agi garing-garing tinduk udah deh entum sida enggau sangkuh lalu pumpung sida pala. Kenu ko nya. Nyadi orang ke bisi 6-7 pintu betakah ari endur nya kenu ko cherita. Nya baru sida ke ulih ka nguji-nguji ngerari kediri meda utai nyau bekedaruk laban bala sida engkiung laban bala sida guntur tu tadi. Nya nama deh utai ke ulih ngerari kediri orang ke udah mayuh raja berani ke niki. Ko jaku ka rari nyadi nemu enda bala sida baung sida guntur tu. Ni ke agih ke ka dulu agi rari nya ke lamai enggau sangkuh tikau kelu sangkuh kin. Lalu tungkam kenu ko. Enti tak dua betangkan dia deh dua bumbus baka ke tusuk. Sangkuh ke ditikau sida dini munsuh ke nyau sempat ngerari kediri. Ko jaku ka rari meh. Orang ke nyau si udah besedia udah niki nya. Nyo nama deh pansut ari bilik bekenya ga nyu baka ke ngayung paung empa jani. Sida ke pansut tadi. Alu empai entu nyenguk udah putus meleka rekung laban bala sida tu. Kati ku enda utai ga agi agi baru nya deh empai tepantut empai tepansut pengelelak sida ke pantap tadi benung agi ka amat. Kenu ko nya dini munsuh bisi tan atai re setak ulu atai re setak ili demak sida dia. Kenu ko cherita nya peda nyau jarang sejarang munsuh. Kenu ko udah depupuk sida tu tadi. Nyadi meda munsuh ke nyau jarang dia metedung lalu bejaku ngagai bala sida iya. Nyadi pelampat ke tu pia ku tedung nyin nitar unggang enggau guntur kita ari setak nyin ari setak ili. Nyadi bala bukai tu ari setak ulu aku tu ari tengah. Ngambi ke sida enda ulih lari. Enti enda dipelampat ku nya bisi ngelari kediri lagi. Tu enti ulih sigi temu kitai amat tu anang asuh sida rari. Pia deh ko nitar madah ngagai bala sida dia. Kenu ko cherita nya taja pan sida tu dipelampat ke sida iya kenu ko cherita agi bisi munsuh. Nguji ka ngerari kediri ke ujung tanju. Tang terengkah sida ba ujung tanju mal ke bala sida kusing, sida janau, sida jenau ga. Kenu ko cherita, nyadi amat ta nadai endur enseput munsuh ba rumah nya delaban sida tu tadi nya. Nyadi nyau kepuas sida ke bamuk. Ba rumah nya amat nadai entu tan ga munsuh delaban bala sida nital bala sida pengayau kitai Iban nya tadi. Kenu ko cherita kira nyau tampak ta tanah meh maya nya tinggal mimit munsuh dia meh munsuh iya ke besai amat tubuh tak pansut ari bilik laun munsuh tu pansut. Kenu ko, nama aku te ninga cherita orang ke kering tegal begetu. Pama orang begau nama sida tu bengal, tule, te enda kala tumu pansut, te laun belama, nya udah ka ambih bala sida dia. Nya baru iya ketegal kering betu pansut, dini nya ka nyadi baka nya deh. Nyau nadai karap ngetan ke rumah, pama iya baka nya. Nya, enti munsuh alah laba orang ke dulu tadi enda empit meh iya. Salah amat pengawa sida ketegal kering beketu. Kenu ko siku nya lalu mansut kediri lalu ari bilik peda tak kigang-kigang iya merening ngagai bala orang ke ngalah ke rumah sida nya tadi. Kenu ko iya tak enda surut meda meh bala sida nital enggau bala bukai dia sida tedung endang amat agi mayuh dia deh kenu ko enda meh surut laban ngasai ke tubuh diri tak besai nyadi majak mansang bejalai ke tengah rumah kenu ko. Nyadi munsuh tu kenu ko cherita ilang iya enda enda disintak iya. Laban ke ngandalka diri kering. Empai nyintak ilang tau mansang meh semak ngagai sida nital, sida manggang. Iya ke bisi baru udah ngetu bepantap enggau bala dia. Kenu ko cherita, tak enda mukai-mukai lalu nuju mangang iya nya tadi. Utang ka nangkap tudah mangang kenu ko angka ka dipangka ke iya mangang nya. Tang mangang laban ke endang sigi bisi penyikal enda iya ka ngelak kediri ditangkap utai ke ngemesai nya. Laban iya ngira utai ke ngemesai nya enti nangkap iya au enda pia mati bisi mih pedih. Nya kebuah iya lalu ngekechit kenu ko nyilat tangkap siko nya tadi. Tang meh utai ke nyelai. Tang empai terengkah ba manggang jari iya. Sema manggang enda ngekechit enda meh ulih iya laban tedung kenu ko cherita. Nyu udah dulo jari tedung nangkap munsuh nya tadi nya tetangkap tedung lalu tikau ke tedung ke tanah kin kenu ke peda tak bedaruk terengkah tanah din nya. Nya kenu ko cherita udah iya ke tikau ke tedung ke tanah enda ga tedung tu jugau lalu ngechit tedung titih ke tedung ke tanah kin seduai kenu ko nyadi. Tak ke engka madang paku madang pisang iya ke bisi ba tengah laman munsuh dia amat tak baka ke udah dibelat enggau deram kenu ko cherita endul seduai iya bibat. Bendar dua iko tu bibat tadi tegal ga akih nya enda luput ditikau ke tedung ke tanah tadi nya tak merentum aja enggai nyadi enda merentum utai. Ngemesai nya. Nya nama deh. Begiling kaping meh seduai kadang-kadang tedung meh ari baruh, kadang-kadang tedung ga ari atas. Nya kebuah utai ke dia nyau palai. Kenu ko baka ke udah dibelat orang enggau kayu ke besai deh. Nyadi nyau pengelama seduai ke bibat. Maya ke begaring-begaring, maya ke bediri-bediri. Amat bendar seduai tu bepangka ke pangan diri. Nyadi utai ke ba tengah laman nya empa pemalat bekau kaki seduai ke bibat dia deh benenit utai dia nyau ka baka peguang kenu ko cherita. Kapa enda peluh seduai amat tak baka ujan bangat nyu enda berasai. Tanah ke ngerung endur seduai ngentak kaki tadi deh nyau baka kulam tau endo mandi. Ai peluh seduai sama beteritik. Kenu ko cherita amat pama dua iko tu tadi. Nyo nyo meleka angkat seduai ari nya nyu enda nyamai meh nya bibat ba utai ke baka nya mindah ke bukai ga. Amat ta pama menua nya. Kenu ko, bisi junggul mimit-mimit ke endur seduai bibat udah nadai dipeda agi. Tanah dia nya tusul empa pemalat seduai tu ke bibat. Kenu ko empai metalah ke pangan diri. Nyadi te bepangka meh seduai iya lebuh munsuh nya ke ulih dangkat ke tedung tadi. Pangka ke tedung ke tanah amat ta tenggelam ga tanah nya tang meh. Munsuh nya enda mati. Kenu ko. Nyadi pia mega maya teduang ke ulih tangkap munsuh enta deh dempas iya ke tanah bekenya ga tenggelam tanah laban dua iko tu tadi tang enda ga mati. Nyadi nyau berasai enda seduai tu lemi tulang. Kenu ko cherita laban ke udah bendar amat bibat orang bukai nadai ka nampil kia. Laban meda munsuh nya angka ukai tangkup sida iya. Nya kebuah sida tak enda nguji mansang kia. Nyo nama deh enggau tulang kelemi meh seduai sama bela udah ngasai ke pengelemi tulang. Nyadi ka enda angkat pangan diri angkat. Angkat aja meh. Ti enda pia mati ga kitai laban orang. Sama angkat meh seduai iya. Sekali. Kenu ko cherita, laban ke sama lemi tulang, tedangkat ke tedung kira ke penudi iya ngempas ke iya nemu ke iya menya pia deh ko runding tudah tedung tedepangka ke tedung ngagai batu ke bisi semak sida iya dia. Mati meh nya. Pia deh ko Tedung, batu nya pechah. Endur Tedung mangka ke iya. Dia Tedung ngumbai mati, Tedung perlu duduk dulu legi mumpung pala. Pia deh ko Tedung bejako dalam ati iya laban munsuh nya udah nadai engkebut agi depangka ke ngagai batu enta deh. Iya perlu ngetu duduk ngulung nginsap. Ha? Laban ke nyu enda angka nyu enda tan agi menya. Enti enda nginsap kini. Nyadi tedung laban iya ke ngumbai munsuh nya mati tadi. Ngulung nginsap iya enda malik ngagai munsuh nya. Kenu ko nya tak nunga ke belakang iya nya tadi. Udah tembu insap nya digulung iya dia meh iya tadi lalu ngurut insap iya nya. Baik nadai utai diperumban pia deh ko ati tedung udah tembu. Pia deh ko iya. Nyadi lebuh maya tedung ke ngurut insap iya nya tadi dia meh. Ketuai munsuh iya ke dipangka ke iya nya tadi lalu ngeleda luput aja pama pengering dipangka ngagai batu pechah batu nya tak luput aja enda mati kita meda pengering tedung tu. Reti nya munsuh nya pan kering meh nya batu pechah iya enda mati. Sekali lebuh maya iya ke ngeleda malik ngagai tedung peda iya tedung tak. Benung ngurut insap nya tak enda nunga ke mua ngagai iya. Dia meh tuai munsuh nya tadi. Kenu ko cherita lalu narit seput iya panjai legi den sepe pia deh ko tuai munsuh nya tadi deh tu peluang aku. Benung iya malik ke belakang pia deh ko. Tuai munsuh nya tadi lalu ditarit iya ilang kenu ko cherita nya tak enda jugau laban benung tedung ke enda malik. Dia maya tadi lalu mantap keduko ngagai belakang ari belakang meh mantap pego tudah tedung ke benung. Nyurut ngurut insap iya nya tadi. Kenu ko peda tak empulak duko nya tadi. Iya perlu tekenyit apu. Ukai tak semina tegal sereta kering aja meh munsuh tu. Pia deh ko ati ketuai munsuh nya. Depantap pan enggai telih. Depangka. Enda ga tu ulih. Hah. Bekeni meh aku ngelaban tu legi. Pia deh ko ketuai munsuh nya. Kenu ko cherita. Nyadi enda puas ati ketuai munsuh nya tadi laban pama ga wa iya sekali nya. Enti iya utai ngapa tauka orang bukai ukai ta semina rekung eh. Ba tubuh enti kena putus meh wa iya baka nya tang tedung enda ngingih depantap iya nya tadi. Meda baka nya iya perlu ngambi sangkuh kenu ko tentum ke ngagai rusuk tudah tedung enda ga tedung nya masuk dentum ke enggau sangkuh. Nyadi utai ke nyelai Tedung maya ke depantap tauka ditumbuk enggau sangkuh tak enda malas tedung tu tadi. Nyau majak ngurut insap iya. Kenu ko angka tedung tu amat nya udah lelak deh. Nya kini kebuah iya enda malas tang tedung tak nadai engkebut. Nyadi orang nya tadi laban ke enda puas ati nya ukai sekali dua. Anti tedung nyeka telih amat telalu umat. Tedung nya depepat iya kenu ko tang meh bangat enggai masuk besi ngagai duko iya ngagai tubuh tudah tedung. Nyadi iya nya tadi kenu ko cherita meda. Tedung te enda engkebut lalu enda ga malas lebuh maya iya ke mantap. Iya ngetu deh nya. Berunding. Baka ni meh aku ka munuh mensia tu. Depangka kena ulih, depantap enda ulih, tumbuk enggau duko enda ulih. Nadai, nadai penyadi. Ujung-ujung sigi aku mati laban iya tu legi. Pia deh ko ketuai munsuh nya tadi kenu ko cherita. Nyadi udah nya meda enda liat ati iya, iya perlu manjung ketuai munsuh nya. Manjung lalu ngangau ka antu ke nulung iya. Meda iya tak manjung nya baru tedung angkat kenu ko. Nyadi angkat meh tedung tadi lalu manjung. Baka iya nya ga, tang tedung nadai ngangau ke sapa-sapa semina manjung aja. Tang meh panjung tedung endang chukup nyarih munyi kecharia pintu langit laban panjung tedung tadi. Kenu ko nya, dia meh tang misai ujan nyala lebuh maya tedung ke manjung. Nyadi badu ujan nyala nya tadi peda tenggau ke enggau kilat-kilat enggau guntul-guntul utai ke bemunyi kenu ko naka pemalat meh nital bemunyi lebuh maya tedung ke manjung. Nyadi temangka ke rumah sida dia peda angus rumah. Munsuh nya tadi depangka ke nital lebuh maya tedung ke manjung. Kenu ko nya, nyadi tenda jugau tedung iya pa lalu narit ilang menua iya nya tadi. Tarit iya pun kechit meh lalu depang lempai ke iya ngagai rekung ketuai munsuh nya tadi. Nama deh dia meh munsuh nya lalu rebah. Kenu ko tak sekali mai laban tedung tadi. Aaa enda tepansut ke jaku enda tepadah ke nyawa munsuh nya laban ilang menua tedung nya. Nyadi udah tedung ke mumpung nya tadi nyau nadai agi meh munsuh dia rumah ga udah angus nya ke penudi iya. Nyadi sida iya bela bepumpung kepala ke engka iya ke bisi dia. Kenu ko cherita nyadi mayuh meh utai ulih sida iya ngayau sekali tu. Amat tanda rumau kayau sida tu. Sida tak nadai tinggal sida kenu ko ditu. Endang bisi pulai magang-magang. Nyadi udah tembu sida bepumpung kepala munsuh dia sida iya lalu berengkah ka mulai kediri debai nital. Chukup kitai ditu pulai kitai. Pia deh ko nital bejaku enggau bala sida tadi. Tang penyelai maya sida ke pulai tu tak enda nengah jalai sida iya ke mansang debai nital. Tak semampai nengah lebak belama-lama kenu ko cherita. Nyadi alit nal ati sida tu kenu ko laban jalai sida ke mansang suba muntang asai iya tang meh sekali tu tak niti lebak aja pedih enda bejalai. Niti lebak deh, debai nital. Nyo nyu umbas iya mari sida ke bejalai te majak nengah lebak dia nital lalu bejako bah ngetu kitai ditu. Pia deh ko nital bemalam kitai ngaga langkau ditu. Pia deh ko nital. Nyadi ninga nital ta ngemai ngetu dia. Dia sida lalu nitihka utai ke disebut nital kenu ko cherita laban enggai ga sida iya mantah utai ke sebut nital. Nital tu pan endang sigi iya nya meh ke pun raja berani menua nya suba kenu ko. Nyadi maya nya semua sida iya bai tedung begaga kelangkau. Udah tembu begaga kelangkau lalu berintuka pemakai sida iya. Kenu ko nya, nyadi udah sida iya makai malam nya, dia tedung lalu nanya apai iya nama kebuah nengah jalai tu enda nengah jalai kitai ke mansang suba. Pia deh ko tedung nanya apai iya nital. Kenu ko. Eeh. Enda baka nya angat. Pia deh ko Nital bejaku enggau Tedung. Uji remang. Engkiung enggau Guntul padah kede kitu dulu. Aku ka berandau enggau bala kita. Pia deh ko Nital bejako enggau Tedung kenu ko. Nyadi udah nya. Baru sida iya Tedung madah ke Remang Engkiung enggau Guntur betunga enggau Tedung dia. Nyadi ukai enggau Tedung betunga enggau Nitar dia. Nyadi udah sida iya datai dia kenu ku cherita dia Nitar lalu bejaku enggau bala sida iya. Nyadi angat enggai ke kita enda nemu. Uji perening kita rampa menua nya kin. Nyadi semua tu suba endang temuda umai endur indai kita bumai suba. Ngesida iya magang tu, ngesida indai dek. Pia dek ko Tedung tang diatu menua tu udah dambi munsuh laban bala sida aya di jenang nadai nguan menua tu agi nyu udah nitih kitai ba Bukit Mentajam. Peda perabung rumah nyin iya ke tinggi tampak peda kita nyin uhh nyin rumah munsuh meh nyin. Pia deka Nital bejako enggau bala anak dia tadi. Kenu ko cherita. Nyadi aku ka ngemai kita ngabas rumah munsuh nyin iya ke peda kita nyin. Laban sida iya udah ngalah ke menua sida indai dia suba. Anang kitai ngelak ke menua kitai dambi munsuh. Dek ketawa ke orang kitai. Pia dek ko Tedung bejako enggau bala anak dia. Nyadi. Kitai nganti maya ke betul aku ka ngasuh dek angat tedung begulai enggau dum engkiung seduai dum guntur nya ngabas pengerapit kuta munsuh nya ke kitai. Pia deka nital bejako enggau tedung dia. Nyadi pegila maya kitai ke ngalahka rumah munsuh nya, anang nunu iya kita rumah nya. Laban tuju aku ke ngemai kita ngalahka rumah nya, aku ka ngasuh Dum Kiwang nganti. Tuai rumah dia ila awak kedum kiwang tu ngibun menua tu lalu iya asuh nyadi tuai rumah ba rumah tu ila. Enti munsuh nya udah dalah kitai. Pia deko Nital bejaku enggau Tedung kenu ko cherita nya. Nyadi ninga meh sida tiga tu tadi utai ke dipesan. Menan entua enggau pesan tedung pesan tedung pesan nital ngagai tedung enggau menantu iya kenu ko. Nyadi diatu tau meh kita tiga mupuk bejalai ngabas pengerapit kuta munsuh nya enggai ke nyau kelalu laun enda dipeda kita pengerapit kuta pia deko nital. Nama deh. Sida tiga iya pan lalu mupuk. Kenu ko cherita, bejalai ngabas pengerapit kuta munsuh nya. Nyo nadai entu baka lama. Sida tiga iya bejalai, sida perlu nimpai kuta munsuh. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya ngetu dulu udah ke nimpai. Kuta munsuh nya. Laban agi berati ke utai kiba kanan enggai ke bisi orang meda. Nyadi udah utai diperati dia sida tiga lalu mupuk ka nyingkang baru. Tang benung ka nyingkang nerus ke pejalai sida iya baru. Sida tiga tu dinga tang bisi munyi nyawa orang ngangau dinga sida iya. Nyadi orang nya ngangau ke Tedung, Tedung! Oh Tedung! Pia deh ko nyawa orang ke dinga sida tiga nya tadi. Nyadi ninga tak bisi orang ngangau agi gining-gining sida tiga enda enda meda sapa ke ngangau lalu dini orang nya. Agi malik kiba kanan ngumba enda ga. Orang ke ngangau lalu enda dipeda. Nyadi jam kitai ga dulu madah ka aku udah meda nyau 30 minit. Kati ku enggau meh agi ka asai iya nusi cherita tu jam ga 30 minit ka penda tinggal ka aku ditu peninga au cherita. Tedung Raja Berani ba tusun ke 19 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru ba maya ke ka datai arap ke pegila ulih becerita meh udah pulai bejalai ke pengawa ke netau enda dikereja hari minggu kitai nampung cerita baru. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.